Duduk. Kasih Pak Dokter. Ditenangkan nafasnya. Ya. Sudah makan? Udah, cuma minum aja Pak Dokter. Maaf Bu, fokus. Sudah makan? Cuma minum aja Pak Dokter. Parah, kronis. Baik. Siapa yang duluan ini? Kalian periksa mau berobat atau gimana? Mau berobat Dok. Baik, siapa yang duluan? Anak saya aja dulu. Ya, bagaimana perasaanmu nak? Begini Dok, saya batu berampas. Hah? Batu berampas. Batuk berampas. Baik, aku catat dulu. Ya, nanti saya periksa selanjutnya. Yang pertama tadi batuk berampas. Baik, Ibu. Kalau saya Dok, saya kentut berair sama pening berasap Pak Dokter. Apa? Ya Bu, Kentut berair sama pening berasap. kentut berair dan pening berasap. Ini sepertinya di luar kendaliku ya. Sebentar dulu Bu, sebentar. Baik, ini saya searching di Google. Itu sepertinya tidak ada pencarian penyakit kalian ini. Baik, ini secara analogi ataupun analisis dengan kemampuan saya sebagai membuka praktek sudah sekitar 75 tahun, di bawah umur saya yang masih 37 tahun. Jadi minus pengalaman. Ini jawab dulu pertanyaan saya. Baik Pak Dokter. Apakah Ibu bekerja di bagian perairan ataupun bendungan air ataupun itu PAM? Tidak Pak Dokter. Tidak. Tidak. Apakah anak Ibu ini dia sering itu makan kacang panjang, kacang pendek, ataupun kacang pecah-pecah, ataupun itu kacang kaki ayam? Enggak Pak Dokter. Tidak. Tidak. Membingungkan. Dia suka makan ampas tahu. Oh, luar biasa. Baik, yang kedua. Apakah suami Ibu itu tidak pernah gosok gigi, mandi, ataupun ususnya telah mengalami penuaian? Maaf Pak Dokter. Ya. Suami saya tidak punya gigi Pak Dokter. Kenapa? Karena semua giginya sudah ompong Pak Dokter. Cepat kali. Kenapa Bu? Itu habis kami gebukin Pak Dokter. Digebukin. Iya, setiap malam itu aja kerjaanku sama anakku. Kami gebukin dia sampai habis giginya Pak Dokter. Kalau boleh tahu kenapa digebukin Bu? Karena kerjanya cuman berkembang biak sama main game Pak Dokter. Oh, luar biasa. Dia punya piston, berarti parsineling masuk terus. Iya betul. Baik. Untuk selanjutnya saya keringat. Ini saya simpulkan, ini Ibu kebanyakan ini makan angin, betul? Iya betul sekali. Betul. Dan ini kayaknya anak Ibu ini kebanyakan dia makan ampas tahu, Iya. sama dedak. Iya betul. Terus ini anak Ibu ini suka ini, saya tengok makan ikan sapu-sapu. Iya betul sekali Pak Dokter. Luar biasa. Baik, solusinya begini Bu. Berhubung ini penyakit kalian ini memang di luar dari skill saya. Iya. Jadi saya kira ini masalah perekonomian. Iya betul sekali Pak Dokter. Betul. Baik. Ya, jadi mohon maaf Bu, apa yang kita makan itu yang dikeluarkan. Batuk berampas, berarti anak Ibu dia batuk tapi sambil kotoran yang keluar. Begitu ya? Betul Pak Dokter. Begitu ya. Menjijikkan. Baik, jadi begini. Tolong Ibu kirimkan nomor rekening berapa Bu? Nomor rekening. Oh iya. Iya. 33748457542. Terlalu panjang. Baik Bu, Ibu pulang dengan hati yang cerah dan ceria. Iya. Ya. Nanti saya TF. Oh. Iya. Begitu Pak Dokter. Ya saya kira Ibu langsung bersemangat. Nanti jangan lupa itu kan baru gigi suaminya yang habis ya, gigi Iya, bapakmu betul, Pak habis. Dokter, iya. Nanti sekalian Bu setelah ini saya kirim rahangnya tolong dipecahkan. Iya. Ya.
rahangnya itu langsung, Oh Bu. gitu ya Pak Dokter. Iya, Bu. Itu solusi dari Pak Dokter. Ya, jadi pesan terakhir begini, Bu. Iya. Nanti setelah rahang ibu itu pecah, kerongkongannya pun terkilir, Iya. otomatis nanti itu hidung tersumbat, berarti nanti saya pastikan suami ibu itu langsung nanti ke pemakaman. Oh gitu ya Pak Ya, Dokter. setelah itu nanti datang lagi ke sini. Oh, tapi jangan lupa di TF ya Pak Dokter. Sekejap, Oke, ya. Pak Dokter. Saya kira begitu saja solusinya. Oh. Silakan angkat kaki dari sini karena kalian musibah bagi saya. Kok kayak gitu sih Pak Dokter? Ya, tolong jangan batuk. Iya, Ya. iya. Ayo. Ini ruangan ini steril dari kuman-kuman, ya, paham ya, Nak ya? Makasih ya Pak Dokter. Ya, tolong ditahan dulu batuknya, Nak. Iya. Iya. Nanti Bu, setelah saya TF, rahang Ibu sudah pecah, kirimkan videonya, kirimkan fotonya. Baik Pak Dokter. Ibu sendiri ke sini dengan berpakaian lebih seperti ini. Oke Pak Dokter. Iya. Terima kasih ya Pak Dokter. Sayang sekali.